apparterrebbero al gruppo criminale di origine balcanica denominato Pink Panthers gli autori della rapina commessa il 20 dicembre 2017 in via Pontaccio a Milano ai danni della gioielleria Paradiso Luxury. Djeca smo uličnog rata, Nike robe di kapa, made in China, loša štampa u sobi vlaga, usta glada, između knjige i zanata, biram kako se otvara brava u predgrađu glavnog grada gdje često pada ovakav kadar, pravim branu ko dabar, da mene najuši žandar, živim od stana do stana, menjam lokaciju poput Čergara, sa puno žara bez imalo straha, otvara gvozdena vrata, znanje i mapa plus volja i snaga, tu sam da poberem kamenja draga, saksi i mapa informacija tačna u zemlji i rudna bogatstva, ne časim časa, ovo je šansa da zgrabim zmaja od žada, prstenje miđuše lance za guše finog mikrorada, ne ostavljam ni sjeku, odlazim, brišem dok ne zavrišti alarm, nisam budala, nisam ni vrana, zna se ko radi posao ovakav, smirena čuka i laka ruka, zatvara poklop od šahta, sutra u šteku pije se kafa, sluša se radio, čita se štampa, nestalo blaga skupocenog stakla, još jedna krađa, Pintera, panka, panka, panka. Djeca smo uličnog rata, gorke suze, roni, majka, otac za flašu se hvata, još jedna priča iz kvarta, gdje živi radnička klasa, morao da grabimo starta, čuvam braću od sranja, učimo starijih glava, kako se čuvaju straže, kako se tipuje krade, nose rukavice fantovke, kapuljače laže brade, bruse planovi prave strategije, otima plebe skije, obezbedi štekovi, rišem na sefove, ko srčani borac na te